Mirad lo que he encontrado. No lo toques, tío. Te va a matar. ¿Cuánto falta para que llegue el jefe? Llegará. Riley dice que ha visto al murciélago. ¿También está aquí? ¿En Arkham City? ¿Por qué iba a venir aquí? Tenéis que calmaros de una vez. ¡Es Batman! ¿Qué diablos? Siento decepcionaros, chicos. Soy solo la pobre de mí. Vas a morir esta noche. No vas a salir de aquí, Catwoman. ¿Vas a maullar para mí? Ahora que ya me he ocupado de todos, es hora de sacar lo que busco de la caja fuerte. ¿Con qué intentas jugármela, Harp? Pues de eso nada. Quita tus sucias zarpas de eso ahora. Despierte, señor Wayne. Tenemos mucho de qué hablar. Strange. No te saldrás con la tuya. Ya lo he hecho. Soy Vicky Vale, en directo desde Arkham City, la polémica superprisión construida en el corazón de Gotham. En unos momentos, Bruce Wayne comparecerá en directo para explicar su repentino interés por la política de Gotham. El famoso playboy millonario nunca se ha distinguido... Multimillonario, Vic. Los millonarios están pasados de moda. Supongo que se consideraba usted intocable. Pues, como puede ver, nadie es intocable. Gracias. Gracias, Gotham. Presos dentro de estos muros. Los líderes de las bandas libran una guerra sangrienta en mitad de nuestra antaño gran ciudad. Todos los presos del psiquiátrico de Arkham y la prisión de Blackgate han sido trasladados a este centro. ¿Cómo va a ser seguro para los habitantes de Gotham? Cierre Arkham City. Está fuera de control. ¿Cerrarla? Antes de que acabe esta noche seré un héroe, igual que tú. Batman. Hoy inicio una campaña para cerrar Arkham City y hacer de Gotham una ciudad segura. ¡Rodeadle! ¡Arriba las manos, Wayne! ¡Tenemos a Wayne! Objetivo prestado. Debería darle las gracias. Capturar a Bruce Wayne es mucho más fácil que a Batman. Y ahora que le tenemos, el protocolo 10 ya puede empezar. Será mi legado, un monumento a tu fracaso. Y si intentas detenerme, te garantizo que todo el mundo conocerá tu secreto. Sois míos, nuevos presos. Permitidme que me presente. Soy el profesor Hugo Strange y estoy a cargo de las instalaciones de Arkham City. Hasta ahora habéis demostrado un absoluto desprecio por la ley, la sociedad y por vosotros mismos. A partir de este momento ya no sois parte de la sociedad que no habéis respetado. ¿Qué diablos estás haciendo? ¿Creías que no íbamos a oírte? ¡Ayudadme! ¿Qué diablos estás haciendo?
Bienvenido a Arkham City. ¿Qué haces tú aquí, güey? ¿Has matado a tu mayordomo? Aquí dentro vas a morir. ¡Vas a ser mi esclavo, güey! Eres mío. Al suelo. Ahora. ¿A qué estás esperando, güey? ¡Fila! ¡Vamos! Vamos a hacer que al muro de seguridad que rodea las Nadie arresta la máscara negra. Nadie será considerado como ¡Traedme a Strange! Suelta esa silla. ¡Pedazo de... Número 2. Todos los prisioneros deberán someterse a un completo Güey, pasa la fila A. Güey, dicen que el pingüino ha puesto precio a tu cabeza. Y yo pienso cobrar esa pasta. ¿Trabajas para el pingüino? Trabajaba. ¿Y a ti qué te importa? Odio al pingüino. ¡Pártele la cara! ¡Vamos! ¡Estámpale la cara! ¡Basta ya, chicas! ¡Vosotros dos, apartaos! ¡Güey, ven aquí de una vez! Ahora no se adopta esa postura, se considerará una respuesta agresiva. Bruce Wayne, te tengo en mi lista. Estas reglas son obligatorias y por eso Bang. me ha sido conferido por el pueblo de Gotham. ¡Muévete preso! Bajad las armas. El señor Wayne no causará problemas, ¿verdad, señor Wayne? Pero dejadle las esposas. Tampoco debemos ponérselo demasiado fácil, ¿verdad? ¡Cerrad las puertas! ¡Preparad la inserción! No puedo creer. Nuevo prisionero. ¡Prisionero! Bruce Wayne, qué bien. Ahí estaba yo, informando de tu rollo de rueda de prensa y ahora estamos los dos aquí. Supongo que eso te enseñará a no meterte en política, ¿verdad? Prisionero. Escúchame bien. Cuando abran la puerta, que no te entre el pánico. Quédate cerca de mí. No pienso hacerle caso a un tío que no se ha peleado en su vida. Mantened la calma. Intenten asustarnos. Lo siento, tío. Aquí es sálvese quien pueda. No es más que el príncipe. ¡Por favor! ¡Ayúdame! Nunca me ha gustado ese programa. En pie. He dicho que arriba. Vaya, mira quién es. Bienvenido al infierno, Bruce, muchacho. Luces fuera, ricachón. A despertarse, Wayne. Oh, ¿qué te pasa? ¿Quieres que llame a tu mayordomo? Cabepot. Oh, ¿te acuerdas de mí? ¡Qué detalle! Tu familia destruyó a la mía, Wayne. Esto es... bueno, digamos que es una venganza a la antigua usanza. ¡Ah! ¡Ah! ¡Machacadle! Creo que me ha roto la maldita mano. ¡Ayuda! ¡Sacadse de aquí! ¿Cómo lo he hecho? ¡No dejéis que escape! Tengo que subir más arriba y contactar con Alfred. Alfred, ¿tienes mi posición? Más o menos, señor. Hay más interferencias de lo normal. Necesito una entrega inmediata en la azotea del edificio de Ace Chemicals. Estoy yendo hacia allí. Por supuesto. He visto tu encarcelamiento en las noticias de la noche.
¿Que te arrestaron era parte de tu plan desde el principio? No exactamente. Aunque he podido hablar cara a cara con Hugo Strange. ¿Y qué tal ha ido? No muy bien. Sabe que Bruce Wayne es Batman. También me ha dicho que algo llamado el Protocolo 10 le hará famoso. No puedo salir de Arkham City hasta que sepa qué es. ¿Ha llegado ya, señor? Justo a tiempo. Alfred, le he quitado una llave descodificadora a un guardia Tiger. Voy a colarme en sus comunicaciones. A todas las unidades, aquí Tiger Aire 4. Tenemos confirmación de que la presa 4011 está en los juzgados. Repito, Catwoman está en los juzgados. ¿Está en peligro? Afirmativo. El objetivo está retenido por Death. Creemos que piensa matarla. ¿Cómo debemos proceder? Bajad las armas. Dejad que Dos Caras se divierta. Entendido. Eso no suena nada bien. No, señor. La predilección del señor Dent por todo lo binario podría no irle muy bien a la señorita Kyle. Si hay una persona en Arkham City que sepa qué está pasando de verdad, es ella. Tengo que encontrar a Catwoman enseguida. Ahí en los juzgados, Dos Caras se está preparando para despellejar a Catwoman. ¡Oh, Dios! ¡Es él! ¡Vas a morir, Batman! ¡Aquí hay alguien peleándose! de sobrevivir en este sitio es ganándonos un poco de respeto. Miedo. Así es como nos respetarán. Tenemos que demostrarles cómo hacemos las cosas. Pero debemos ser justos. Al fin y al cabo, esto es la casa de la justicia. ¡A la mierda la justicia! ¡Mátala y todos nos temerán! Traigan a la acusada. Tú sí que sabes dejar a una chica colgada, Harvey. ¿Te has hecho unos retoques? Eso es por robarnos.
A nosotros no nos roba nadie. Lo siento, he sido una gatita muy mala. Desátame y te lo compensaré. A ver si la moneda cree que estás diciendo la verdad. Este juzgado abre la sesión. Orden en la sala. Orden. Orden. ¡Tiene un arma! Eso ya me gusta más. Bienvenidos, habitantes de Arkham City. La clave es cargarse al matón de la pistola. Sin él, el resto de la sala no será un problema. Hoy os ofrecemos una nueva y emocionante oportunidad. Dos oportunidades. De uniros a nosotros, de crear una nueva fuerza en Arkham. Y quedarnos este sitio para nosotros. Cuando muera el payaso seremos los amos de esta ciudad. Reinaremos en esta ciudad. O podéis iros ahora. Y os perseguiremos, os mataremos a todos. Pero no nos centremos en lo negativo. Vamos a divertirnos. El destino nos ha traído un reto. ¡Batman! ¡Sálvese quien pueda! Nuestro amigo Batman ha llegado. Cogedle y rajadle en dos. Estate quieto mientras dicto sentencia. ¡Estate quieto, Batman! ¡Vamos! ¿Qué estáis haciendo ahí abajo? ¡Pegadle! ¡Protesto! Denegada. Cara o cruz, gatita. ¿Con cuál de los dos salgo de aquí con vida? Con esta no. Es hora de morir. Voto por aplazar la ejecución. Sin pistola, Har, qué pena. Esto va a doler. Dos pistolas, zorra. Creía que eran los gatos los que tenían 9 vidas. ¿Cómo lo llevas, Har? Ven con la gatita. ¿Nunca te han dicho que estás lleno de sorpresas? He pensado que necesitarías mi ayuda, Selina. Tienes razón. Me he roto una uña ahí dentro. Muy graciosa. ¿Y qué necesitas, superdetective? El protocolo 10. ¿Qué sabes de eso? Nunca lo he oído. Eso no es lo que quería oír. Y de Strange. No me fío de él. Desaparece durante años y de repente le ponen al mando de Arkham City. Se rumorea que trabaja para el Joker. Y están planeando algo muy especial solo para ti. A lo mejor eso es el protocolo 10. Brilla, brilla, murcielaguito. Mira cómo mato a tu gatito.
El exfiscal del distrito ha dicho algo sobre... ¡Oh! ¿Qué diablos? Nos vemos pronto, Batman. Este sitio es peligroso. Me gusta. ¿Estás esperando un beso? Era el Joker. Aquí no estás a salvo. Nadie lo está. 9 vidas, ¿te acuerdas? Tengo que localizar por dónde entró la bala y dónde impactó. La bala entró por esa ventana. A ver dónde impactó. La trayectoria de la bala me llevará hasta el tirador. El protocolo 10 comenzará en 10 horas. 30 días tiene septiembre, con abril, junio y noviembre. Los demás tienen 31, excepto solo uno, febrero, que tiene 28 entero. El día de la independencia para todos. ¿Por qué trabajas solo, Batman? Creo que ansías la independencia, disfrutas de la soledad. Vuelve y cuéntamelo. ¿30 días tiene septiembre? Con abril, junio y noviembre. Los demás tienen 31, excepto solo uno, febrero. Creo que no nos han oído. ¡Qué bien! Es increíble que sigamos aquí fuera de noche. Oye, ya te he dicho que lo siento. Me he despistado. Esperemos que no nos maten. Basta con tener cuidado. Movernos cuando se peleen. Estarán muy ocupados matándose entre ellos para ver que volvemos al campamento. No entiendo por qué quieren pelearse por este sitio. Si Dos Caras acaba siendo el dueño de ese pedazo de calle, ¿qué más da? Sigue encerrado aquí dentro. ¡Dios! Eres la última persona que esperaba ver aquí. ¿Qué has hecho? Mejor no te lo cuento. ¿Quién eres tú? ¿Quién era, querrás decir? Aquí dentro no eres nada. Ahí fuera trabajaba en la empresa que llevaba la seguridad de este sitio. Sí, y yo. No me lo digas. Strange os envió aquí. Sí, ese pedazo de cabrón. ¿Qué diablos he hecho yo? Es evidente que sabéis algo que no deberíais. Intentad averiguar qué es y no dejéis que nadie os vea. No he podido llamar a mi mujer desde que me enviaron aquí. Se creerá que estoy muerto. ¿Y ahí dentro? Eso creo. Se oye alguien ahí dentro. Cierra bien esa puerta, tío. No quiero verme cara a cara con Batman. No habías dicho que era Batman. ¿Por qué diablos seguimos aquí? Deberíamos... ¡Batman! ¡Es Batman! Hay una especie de pelea montada por ahí.
que tengo frío. Aquí fuera estamos como a 10 bajo cero. Tranquilo, tío, solo era una pregunta. ¿Quién era esa señora, la que se han llevado a rastras? Ni idea. Será una de las pringadas de la iglesia. ¡Diálogo! Estoy en la iglesia. Parece que Harley Quinn está dentro. Esa horrible mujer le estará tendiendo una trampa seguro. No te preocupes, Alfred. Quinn nunca fue muy lista. Todo irá bien. ¡Que voy, Batman! Suelta a la señora, bicho raro, o esta gente se lleva un balazo en la cabeza. Creo que deberías hacer lo que dice. Sería una lástima que me manchase de sangre este conjunto tan bonito. ¿Qué me dices, murcielaguito? ¿Te gusta? ¿Pero qué digo? ¡Claro que te gusta! ¿Y a quién no? En fin, la cosa está así. Mr. J no está para muchas visitas ahora mismo. No se encuentra muy bien y esa idiota de la doctora que le he enviado no le ha ayudado. Hasta estos pringaos son más espabilados. Estos chicos te mantendrán entretenido. Si intenta algo raro, ¡matadle! Atacar a unos matones armados de frente es un suicidio. Tengo que desaparecer y eliminarlos en silencio, uno por uno. ¡No te muevas! ¡Se ha escapado! ¡Ha desaparecido! No saben dónde estoy. Bien, ¡A la mierda! mejor que sigan así. ¡Nos va a pillar! Tengo que estudiar la sala, planear mis tácticas. 4 matones, todos armados, y 2 rehenes. Esto es fácil. ¡Tenemos que salir de aquí! ¡Nos va a pillar! Tiene un rehén. Puedo planear hasta el andamio que hay encima de él sin que me ¡Esta vea y gente eliminarlo morirá! desde ahí. Eso no le detendrá. ¡Ay, Dios! Voy a morir aquí dentro. ¿Puedes verle? ¿Dónde está? No sé dónde está. No le veo. Estás a salvo, no haga ruido. Mantén la calma. ¿Puedes oírme? ¡Sal de aquí! ¡Sal ahora mismo! ¡O esa zorra tendrá un agujero donde te Ese niega la idiota se cree a cabeza! salvo en el confesionario. ¡Sí, déjanos No en puedo paz! ponerme más fácil que me acerque a él. Calla. Todo saldrá bien. Espera aquí y no hagas ni un ruido. Si me pongo detrás de esos dos sin que me vean, podré derribarlos de un ¿Sigues solo por aquí? Contéstame. La sala está asegurada. Ya estáis a salvo. Gracias a Dios. Batman! ¡Gracias por tu ayuda! A ver, chicos, escuchad. Nosotros mandamos aquí, no estos animales. Quiero este sitio bien cerrado. Que el personal médico revise las provisiones a ver si se han llevado algo. No sé si alguno de ustedes se ha fijado, pero Batman acaba de salvarnos el cuello. Si alguien puede encontrarla, es él. A ver, lo ha entendido todo el mundo. Cuidar de los heridos y mantener a los malos fuera. Somos un equipo, que siga siendo así. Ahí está el arma. Parece que está controlada a distancia por el Joker.
diga quién es. No te veía desde hacía... ¿Cuánto tiempo ha pasado? A ver, había un psiquiátrico, unos monstruos y... ¡Oh, es verdad! Me dejaste medio muerto. Supongo que tú no lo recordarás así, pero ¿qué más da? Tú solo tienes que preocuparte por las bombas. Date prisa, que el tiempo vuela. ¡5! Alfred, he aislado la señal que sirve de control remoto para el rifle. Joker está detrás de esto. ¿Es que había alguna duda? Voy ya por él. La señal de radio debería llevarme directamente hasta él. Buena suerte, señor.